Цуцэ, уи махуэ фӏыуэ. Нэхъыфӏыжу. Сыт къыпщыщӏар? Зыри. Дауэ зэрызырир? Узэрынэщхъейр солъагъу, къыпщыщӏар къызжеӏэ. Зыгуэркӏэ сэбэп сыхъунущ. Сщӏэкъым. Сщӏэкъым ухъуфынуми. Ей. Уэ узидэхагъ. Уэ пщащэ цӏыкӏуу узидэхагъ. Ауэдэу унэщхъей хъунукъым, къызжеӏэ къэхъуар. Сэ зыгуэркӏэ сэбэп сыхъун. Ухуейуэ щытым зы щӏыпӏэ дыкӏуэн, ӏэу дыщысын, кафе сыт жытӏын, хъыршын тшхын. Хъыршыни. Нтӏэ. Хъыршын сфӏэфӏт, ауэ дыкӏуэфыну пӏэрэ зы щӏыпӏэ? Нтӏэ сыт ауэ дыщӏэмыкӏуэфынур? Къызжеӏэ, ауэ ауэдизу унэщхъейуэ мы дуней дахэм дыгъэр къепсу, и хъуреягъкӏэ удзыфу, мы парк дахэм уиту дауэ узэрынэщхъейр? Ухуей бжесӏэну? Нтӏэ, нтӏэ, къызжеӏэ. Ущӏегъуэжынуӏэ? Уэлэхьи сыщӏемыгъуэжыну ара сэ сыблэкӏыу? Ущӏегъуэжынуӏэ пэжу? Уэлэхьи сыщӏемыгъуэжыну. Къэтӏыс-тӏэ. Жыӏэ. Сэ сыщӏэнэщхъейри. Жыӏэ, жыӏэ уэ. Мы тетӏысхьэпӏэ дызытесыр ялагъащӏэ. Яла!